Nah nyin ringin pulai mansai. Kami ga teguyung guys. Eh, eh, eh. Oh, nya ikan mayuh meh ikan seluai. Nya, enda ada teguyung nya. Saya bukan seluai tu tadi tan ni. Sebesai ikan seluai lari kulu kin. Oh, lala laki ngau indu kita ni ai. Hmm. Gaji dia mah. Masih. Kami nadai nemu tukui indu tukui laki. Nemu lah tok tukui indu tukui laki. Giga. Hari ni tekuyung giga tawai macam ni gaya tekuyung. Nya. Oh, tekuyung. Nya, deh. Hmm. Nya, nya tekuyung nya. Nya tekuyung pia. Ko ko jaku Melayu nya siput sedut nya. Siput sedut nya. Oh. Ke jai gamal ngambi ya tekuyung jai gamal. Ngiga ke bajik ke sigat. Kami duai tu udah bajik kapa ngiga ke bajik gai. Ingai ke masuk dalam minyak. Minggu. Hah? Suba besai sungai tu suba. Nyu malik. Nadai agi. Raga nadai. Ukai pegai. Ada gai nya aku mena nyadi kuyung kami dia. Hmm. Apu. Udah. Eh lemuak. Hmm. Nya dia mandi nya mai mandi dia. Basah lagi. Ba kerita nadai mai gari tadi. Hmm. Nepan luar enda jauh. Nepan belakang. Nama iya ka ngeritok pending deh. Tu ditu tadi bisi tadi. Dia mayuh. Ngambi ke sekilo bisi. Nya aktiviti iya ngiga tekuyung. Oh. Nyadi ringin. Enda ngai janggam kepala lelabi. Sei lelabi ditu. Au. Nemu bidik soal lagi tindik ke belakang lelabi. Nadai baka ku enggai menua suba wai aku duduk bekurak lebai kurak bejalai. Menua ku aku nama ku tu bejalai nang tu mai ku tu temu nya ke kurak. Iya ka? Au. Nya ba tu nya kita nya wai. Ba utai eh nama nya wai nya deh. Nama nama tempat tangga orang kelia nya wai. Hmm. Kena bisi. Bisi te tinggi tingkah. Ni tingkah tinggi. No, dah. Oh, mai tingkah. Tinggi tinggi kin. Nya sebenarnya nya miti. Ku kemi meda. Enda peda tu. Ooh cawan ulih. Ambil cawan tu dah. Nya enda peda nya. Dah pulai. Ambil rega RM4 cukup meh nya. Mupuk. Ngambil mimit aja. Tau ngambil mayuh. Pai ambil daun kepayang. Ha? Ma tu stick roti tadi. Stick roti tadi. Ya, ngambil daun kepayang kitai kena ngasam. Okey, bah. Ha. Okey. Nah, okay. Bunga kantan. Tu buah dia nah, macam ini buah dia. Kalau dia sudah berbuah. Kita ambil daun ni. Ini banyak guna daun ni. Nah. Lagi. Ambil rega berapa ringgit? Ambil rega RM5 nya meh. Cukup. Sini kampung tepayah beli daun ni. Kalau dekat Miri sana mahal daun ni. Mahal. Mahal. Ha, cukup banyak. Ni daunnya. Kita ambil di dekat ini. Nah, macam ni daun dia. Hmm.